Dangan kecek den. Mari. Kama, Dang? Jan malawan. Dangan kecek den, muluik ko. Di takana se den. Cubo dangan kecek den. Betul tak? Betul tak? Betul elok. Alah, apo? Tapi ya. Eh, balian cubo rokok lah, rokok tu, santai balian rokok. Poso, Jombo. Ya. Poso. Tak selek tu. Tos dulu, tos, tos. Jan lai, nyo nak muah di. Nak muah lah. Warnonyo sudah, nak. Bang, panjang, Bang. Bang. Bang ni, aden manguntuang. Hei, bako di, anu, malala-lala, tu patang datang pai urang di Padang Lua, yang mana jadi galak tu dah. Mana tu dah. Tak payah lah itu, ah. Ha, hari ni dah. Tinju dah datang pai tu. Bang, dah boleh tu. Alhamdulillah, awak alah ketemu samo Bang Yudi. Namo asli Bang Yudi, yo. Urang maimbau-imbau, combro, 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 yo. Bang Yudi. Abang awak, yo. Anak amak, anak amak Yusneli. Bro, Bang, ini rancak rambuik awak. Ini rancak rambuik awak. Ha? Keriting rambuik awak. Eh, den telepon amak tu. Jadi ko mak nak. Jadi ko mak nak. Ha, jadi ko mak nak. Mak nak. Dah ibo dah jo mak nak. Galak, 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 galak. Gemuk. Eh, dah, ado tu, ah. Dah. Ado tu, ado. Ado kecian. Bukan awak, Mang. Manyo? Paja tu galak. Pulang ke sini, kok. Den buka baju dah tu. Dikuduang kuku dah tu. Baru den pulang. Ndak, den ndak ka pulang-pulang. Paja tu digalak aja, den ado di tangan nyo, cik. Ya dah. Ado manangani nyo, ado nan jahek-jahek pada sepuluh jo apa. Thank you, Zul. Ngendong kemana-mana. Ngendong kemana-mana. Enak dong, mantep dong, daripada kamu. Dia udah tidak deh. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah, sudah, sudah. Ah, sudah, sudah. Ah, sudah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, sudah, sudah. Jadi, Bang Yudi ni, dia panglima ini, panglima ODGJ Sumbar. Payah lah. Bang Yudi pamerang. Apo nan pamerang lai? Dia senyum je, Yudi. Bang Yudi. Bonang, Bang. Bonang ni takana. Bonang, Bonang. Yo, ni takana. Bonang. Mantan. Yo. Mari lah awak tu lagi, ah, ya. Ya, nan ka ODGJ, nan ka sosial. Rumah Ama tu lah. Ama di ma tu? Ama di Batam. Baliak rumah Ama tu dah. Dah. Baliak rumah Ama baliak. Ya, betul tu. Ini sayang sama Ama. Baik. Susah baliak. Bang, duduk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kawan-kawan, kita udah menyelesaikan misi kita. Permintaan dari viewer-viewer dari TikTok, Instagram, cari Kombro Om, barasian Kombro Om, tim ODGJ Sumbar. Alhamdulillah lah, Bang. Dia bilang orang, "Kombro hati-hati megangnya, dia pemarah, pengamuk." Mana ada pemarah? Galak gitu. Galak. Kombro ni baik sekali dia. Ya, nama, jadi kemarin mamanya nelpon kan. Mamanya nelpon, dia bilang, "Nar, tolong mandiin anak mak. Combro cari. Udah 3 hari kami nyari, nggak ketemu-ketemu. Tadi kami mau jalan, ketemu. Lagi ngamuk-ngamuk." Kayak mana, Bang? Kayak tadi, Bang. Ya, ya. Ha, ha. Terus lah. Kecek keluar kecek. Kecek, kecek. Om Suhu senggol dong, dapat tak? Om Suhu senggol dong. Capeklah. Capeklah. Gigi orang sudah habis. Gigi orang sudah habis. Dek, kau tu main buah-buah. Ya. Lah, salam ya, Pak. Salam, salam. Kau tu kawan mak kau. Ya kan? Siapa ke mak lai bali rokok? Ah, tolonglah aku latihan dulu. Bang, siko, Bang. Ah, ulah. Bismillah, baca bismillah lu. Ah, mantap. Wah, tangan lai. Jadi, tangan jadi. Betul jadi, ah. Eh, kuat, kuat. Kau dulu. Ah, cuci tangan lu. Tangan lai. Ah, cuci muko, cuci muko, dek, eh. Eh, dek, eh. Cuci muncuang, muncuang, muncuang lu. Kelas, Bang. Ah, tu. Anu, ODGJ Sumbar. Anu, ODGJ TikTok. Tim ODGJ Sumbar, Pak. ODGJ Sumbar. Jadi apa potong dulu ya? Jual, jual. Subscribe sekali di, Pak. Di YouTube, kita follow betul di dalam anu. Bagikan. Di TikTok, di YouTube, Instagram. Nah, itu kan. Itu bisa menolong, ya, kan? Tangan sebelah kanan sampai ke kuku. Ya, sampai kuku sampai lah. Anu dah. Hai. Hai? Kopi Haji. Baca dia kopi ni. Buliah, Cik, Bu. Tak buliah hari itu doh, kawan doh. Bang, VIP ni diri doh. Ado tepu. Ado tepu, ado tepu. Ado tepu. Hah? Sudah lah. Sudah, sudah. Kawanan dan sudah. Bang, sudah, bang. Sudah. Sudah, sudah. Hah? Dah, dah, Muhammad. Hah? Kamu jadi dia tadi. Bebas ke mana? Iya, bebas. Jadi itulah. Belum orang macam itu, orang macam ini. Deh, kalau lawan orang tak? Dia bagi-bagi tak? Mana ada lalu orang luar? Hei, orang luar busuak. Busuak orang luar, ada di dalam luar tu, lo. Semua. Awak lah gagah. Kenal Anggi, Bang. Ah, itu lah. Dayat lai kenal, Bang. Cak. Lai, yang mana Dayat tu, Bang? Dayat lai kenal. Miri Oto. Dia Miri Oto. Miri Oto. Miri Oto nama dia, Bang. Circle, ya. Tot, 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 ya. Otonyo oto Mercedes Benz, ya kan? Ya kan, pemirsa? Mobilnya mobil Mercedes Benz nih, kayak gini nih. Oh, gede mobilnya kayak gini. Nyari Bang Yudi alias Bang Combro. Alhamdulillah baru ketemu tadi. Habis ni kita mau kemana lagi, Bu? Oh, Caregit. Caregit. Permintaan Yudi Zed, di Caregit, deh, Om. Iya. Permintaan Caregit. Bang, kita lihat dulu, Bang. Deh, kami pai dulu, deh. Tahu ini? Ini tahu ada. Deh, Bang Yudi. Aden Bang Yudi, ah. Paling kalau ado rumah singgah, Bang Yudi, bawa Bang Yudi. Lalu Bang Yudi dulu. Dia mau ada Yudi lalu aja lagi. Hah? Deh, paling kalau ado rumah singgah, Bang Yudi ada, bawa Bang Yudi pulang, Bang. Sinan lah lalu atau tamu, makan lah. Yo, kini baa lai. Itu ado, yo. Iyo kan? Kalau lah ado manga di lalok di lua, buek gimbal-gimbal model tu, kumuah-kumuah model tu. Cak lawak tu leh, lalok, mandi wak, barasiah wak. Iyo kan? Dia buliah sampai, Bang. Lah, pabuik lah, cak lah. Cak lah. Cak lah. Pabuik lah, cak lah. Pabuik, pabuik. Lah. Pabuik, pabuik, cak lah. Pabuik. Jam 7. Ah, jam 7 ah. Lah. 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 Lah, Bang. Salam. Lah. Lah. Lah, Assalamualaikum. Om Suho, benar. Ini lah, betul lah. Alah lamo adik cari, tak ketemu. Ini baru ketemu sama Bang Yudi. Nah, insya Allah semuanya kawan-kawan kita Sumbar ya, Bukittinggi, Agam, Payakumbuh dan yang lain-lainnya. Nanti tunggu kami ke kota Anda. Insya Allah ya. Insya Allah semuanya. Jangan lupa like, salinding, tambah-tambah goreng, di subscribe, loncengnyo, dan di-share-share di sana, oke? Ciao. Oke, siap.